Salude a totus, bene bennios a su telediàriu. At a èssere un'atonzu de peleas pro sos nugoresos. In custas oras a sas famìlias e a sas aziendas sunt arribende sos primos avisos de pagamentu e sas noas non sunt bonas ca sos aumentos bi sunt e salidos puru. Eris su cussizeri comunale de su PDL Pierluigi Saiu at ammentadu chi in base a su pianu finantziàriu pro su duamiza e batòrdighi aprovadu dae sa Giunta e de s'Assemblea Comunale cun sos votos contràrios de s'opositzione, s'aumentu at a èssere de batochentamiza euros chi an a pagare sas famìlias e sas aziendas puru, mescamente cussas minores e mèdias. Su gastu pro su servìtziu de pinnica e seperada est crèschiu dae su duamiza e ùndighi de prus de duos milliones de euros, un'aumentu chi est totu su contràriu de su chi fit istadu promìtidu cando fit cumintzada sa pìnniga ghenna pro ghenna. Pro como de profetos si nd'at bidu pagos e sos tzitadinos chi sèberan su papiru dae sa plàstica o s'ùmidu dae su sicu cun unu pore de botos diferentes pro s'arga in intro de domo sunt paghende cada annu de prus. Sos assòtzios de categoria sunt prontos a gherrare. Sos aumentos de su dughentos, treghentos e a bortas fintzas de su batochentos pro chentu arrischiat de ch'ispèrder su sistema produtivu e cummerciale de Nùgoro. Non bi colat die chi non tanchet una serranda, e custu cheret narrer chi si perden postos de traballu o chi an a torrare chi no an a torrare prus. Tzertu sa responsabilidade no est petzi de s'amministratzione comunale chi at bidu in sos annos mudende sa tarifa. Abarrat s'àsiu in s'ammàniu de su bandu pro torrare a assignare su servìtziu chi como est gestidu in pròroga dae Nùgoro Ambiente. A nde fàghere fine diat poder èssere s'ocasione pro minimare su prètziu de su servìtziu e fàghere pagare de mancu a famìlias e aziendas. Un'apellu a sa Regione pro ammaniare leges chi mìnimen sa pressione fiscale chi est giagarende sas famìlias, chi sistemet su sistema de sas partecipadas pùblicas e su sistema de sos servìtzios. A lu faghet sa Carta di Zuri cun una nota firmada dae Don Pietro Borrotzu, Mario Medde e Salvatore Urru. Tassas e tarifas locales e regionales in annanta a sa tassatzione natzionale, iscrivet Carta di Zuri, gravat in sa vida de sos sardos. Pro cussu non si cumprendet comente mai sos aumentos de sas tarifas si ghetten a pagare a una comunidade giagarada da una crisi mai connota e sena mancu li dare servìtzios mezores. S'ùnicu sistema sociale beru e de profetu chi sighit a funtzionare abarrat sa famìlia, narat su sòtziu, ma oramai issa puru est dèbile, non petzi pro sa crisi econòmica e finantziària, ma finas de sas tassas, Irpef, comunale e regionale, Irap, Ires, Imu, Tari, Tasi e Iuc. Sa CGIA de Mestre, ammentat su sòtziu, at acertadu un'aumentu de sas tassas locales de su dughentos pro chentu dae su millenoighentos-norantasete a su duamizaetreighi. Domo, abba, arga, lughe pùblica, siguresa istradale, gestione, impiantos e retes pùblicas. Pro sa Carta de Zuri est urgente afrontare su problema de sas partecipadas pùblicas e de totu sos chi depent garantire servìtzios a sos citadinos e a sas comunidades, averiguende ue b'at gastos, pro ite sos servìtzios non funtzionant e chie leat rènditas tropu artas. Si nono, abarrare paris e èssere un'istitutzione no est prus un'oportunidade e unu vantàgiu pro totus, ma unu pesu pro pessones e famìlias, sena garantire sos diritos mìnimos de citadinantza. In fila a pare pro addasiare su tràficu in carrera Roma, cun una poesia in sardu iscrita da unu dipendente in sas maglietas rujas suta su Cussizu regionale. Sunt sos traballadores chi protestant pro sas motzaduras in arribu, sa procedura de mobilidade est istada giai aviada. Barantanoe dipendentes de chentusessanta de Akela azienda cun àteras sedes in Itàlia, in prus de de sede Machiareddu, rìschiant de pèrdere su postu de traballu. Àteros sèghiant su cuntratu in iscadèntzia e tìmene pro su rinnovu. Custu manzanu est iscatada sa protesta in dae innantis de su palatzu de Carrera Roma, paris a un'isciòpero proclamadu pro totu sa die. Previdida un'àtera die de protesta pro su bàtoro de cabidanni. Una delegatzione de traballadores e sindacalistas est istada retzida dae unos cantos cunsizeris. Pedimus a sa Saras, si leghet in unu volantinu cunsegnadu a chie coliat in carrera Roma, de evitare chi morzat una realtade de sas prus importantes de su territòriu de prus de chimbant'annos. Pro evitare sos licentziamentos sos traballadores sunt prontos fintzas a atzetare unu cuntratu de solidariedade. E como bos lasso un'iscuta pro sa publicidade. Cerchi un'ambulanza disponibile per Nuoro e tutta la Sardegna? Chiama Asso. Sette giorni su sette ti accompagna in ambulanza, presso ospedali, studi medici e diagnostici per le tue visite mediche, dimissioni dal pronto soccorso e dai vari reparti ospedalieri, trasferimenti in case di riposo e tanto altro ancora. Per informazioni o prenotazioni chiama il numero 392 1 2 3 4 5 2 6 o prenota nel nostro sito internet. Asso, il tuo asso nella manica. A regola d'arte acconciature, il nostro nome è il nostro motto. Tuteliamo la bellezza e la salute dei tuoi capelli. Nei tagli e nelle colorazioni c'è la professionalità inconfondibile del marchio A Regola d'Arte. A Regola d'Arte, la vostra fiducia è la nostra forza. Aiat setantot'annos, fit de Carbònia e si mutiat Marcello Scarteddu, su ciclista chi custu manzanu est mortu in su caminu chi andat dae Giba a Santu Giuanne Suèrgiu. S'òmine dae sos acertamentos fatos dae sos carabineris de sa Cumpagnia de Carbònia est istadu tambadu dae una màchina guidada dae Stefano Desogus de Santu Giuanne Suèrgiu. A cajonare s'incidente mortale diat poder èssere istadu su sole chi at illughinadu su chi fit guidende sa màchina. Est sighida oe puru in sa riunione in sa sede de sa Giunta regionale pro sestare bene s'acordu intre Regione e Qatar Foundation pro s'ex Santu Raffaele de Olbia. Un'acordu de prus de unu miliardu de euros cun una cuota a gàrrigu de sa Regione de chimbantachimbe miliones de euros a s'annu. Un'istrutura chi at a dèpere traballare fintzas pro sas maladias genèticas. A sa riunione at pigadu parte su presidente de sa Regione Francescu Pigliaru, s'assessore a sa Sanidade Luigi Arru, su manager italianu de sa Qatar Foundation Lucio Rispo, sa rapresentante de su Bambin Gesù, sòtziu clìnicu de s'istitutzione àraba, Maria Osti, sos rapresentantes de sa Fundatzione de su Qatar. S'atòbiu est comintzadu eris e ch'est agabbadu a sero mannu pro torrare a riprèndere custu manzanu ca sas cosas de analizare e medelare sunt medas a beru. S'iscadèntzia abarrat cussa de su vintinoe de austu, die disignada pro sas firmas ufitziales, ma a cantu paret si diat pòdere trantzire de una paja de dies e custu diat èssere netzessàriu. A sa firma at a presentziare Matteo Renzi e s'amministratore delegadu de sa Qatar Foundation. In teoria pro su Santu Raffaele at a èssere de importu mannu su decretu Sblocca Italia, ue si faghet dèrogas a su tantu de sos postos letu e a sa minimada de s'ispesa sanitària privada. S'istrutura tiat dèpere abèrrere in martzu de su duamiza e bìndighi. In printzìpiu sos postos letos an a èssere chent'e setantotto, de sos cales chentuoto pro acutos e setanta pro post-acutos, totu acreditados segundu sas normas natzionales e regionales. Cando s'ispidale at a intrare a regime, in beranu de su duamiza e sèighi, sos postos an a aumentare a dughentos barantaduos. S'acordu previdit chi s'ispidale ammàniet àteros chimbanta postos letos a pagamentu chi no an a gravare subra su sistema sanitàriu pùblicu. In prus, in su Santu Raffaele s'at a fàghere ricerca pro patologias raras cun su contributu de fundos pùblicos, regionales, natzionales e europeos, ma finas privados a livellos internatzionales. Goin Sardigna iscriet a su Guvernu e a sa Regione pro èssere reconnota comente cumpagnia de navigatzione. S'atu diat dèpere azuare su grupu de imprenditores sardos a sighire su traballu issoro a dispetu de totu sos problemas. Su cunsòrtziu pretzisat chi sas tratas an a sighire, semus imprenditores sèrios. In prus dan a ischire chi dae custu manzanu sun agabados sos ritardos de sas dies coladas pro su guastu a una nave. Prus de sèighi milliones de euros de azudos a sa Sardigna pro parare fronte a su disacatu fatu dae s'alluvione su degheoto de Sant'Andria. Sa proposta arribat dae sa Commissione de s'Unione Europea. Sos azudos an a èssere dados a sa Sardigna pro mèdiu de unu fundu de solidariedade. Pro su duamiza e batòrdighi a disponimentu bi sunt pagu prus a mancu chimbighentastrinta milliones de euros. Su Fundu de Solidariedade de s'Unione Europea est istadu istituidu pro azudare sos Istados membros e sos chi an in ànimu de aderire dendeli un'azudu finantziàriu a pustis de disacatos graves. Su regulamentu definitivu intradu in vigore su vintotto de làmpadas faghet sas règulas prus simpres pro poder dare prus in presse su dinari. Sos azudos pro sa Sardigna sunt istados postos in unu pachetu de finantziamentos, annuntziadu oe dae su commissàriu responsàbile pro sa polìtica regionale de barantasete milliones de euros. Sos azudos de s'Unione Europea an andare finas a àteras natziones che a sa Grècia, s'Islovènia e sa Croàtzia. Si custa noa est bona tocat de nàrrere chi totu sos àteros azudos regionales e istatales sunt firmos. Francu sos fundos ispesos in emergèntzia, aziendas e famìlias sunt galu isetende su chi l'ant promìtidu. Medas fundos, tocat de lu nàrrere, sunt blocados dae cussu chi si mutit Patu de Istabilidade. At a èssere inauguradu in sa Mustra de su Cìnema de Venètzia Fred Sardu su primu canale radiofònicu digitale de cìnema dedicadu a una limba minoritària europea e mèdiu de promotzione de su cìnema fatu in Sardigna. Su progetu naschet dae sa collaboratzione intre Regione, sa Fundatzione Sardigna Film Commission e Fred Film in Radio, emitente radiofònica multilìngue e multicanale dedicada a sos fèstival cinematogràficos. In Fred chi trasmitit bintinoe canales de sos cales bintunu europeos, bàtoro extraeuropeos e bàtoro temàticos, an a andare in onda trasmissiones in limba sarda curados dae s'isportellu linguìsticu regionale. Su canale Fred Sardu chi si podet ascurtare online in su situ www.fred.fm o chi in sas app iPhone, iPad e Android sunt prevedidos programmas, cullegamentos, trasmissiones in direta de sos fèstival printzipales, ma finas noas de su cìnema indipendente, aprofundimentu subra s'indùstria audiovisiva europea, su mercadu internatzionale, sa produtzione e sa distributzione. Fred Sardu est s'esèmpiu de sa potentzialidade chi at una polìtica linguìstica regionale atenta chi punnat a valorizare sa limba, at naradu s'assessore regionale a sa cultura Claudia Firinu. Sa Fundatzione Film Commission, narat sa diretrice Nevina Satta, at a èssere protagonista paris a la Commission Italian a sos addòbios cun produtores internatzionales presentes in su fèstival. Gràtzias a Fred Sardu amus a pòdere promòvere e aumentare sas atziones progetuales prevedidas pro su duamiza e batòrdighi e su duamiza e bìndighi paris a sas àteras limbas minoritàrias. Sa Càmera de Comèrcio de Nùgoro, in collaboratzione cun Confcommercio, Legacoop, CNA, Confcooperativas, Confapi, Coldiretti, Confindustria, Confesercentis, an ammaniadu su portale www.cuoredellasardegna.it cun sa punna de promòvere su territòriu e sas atividades suas. Totu sas totu sas impresas de sa Càmera de Comèrciu de Nùgoro an a poder publicare informatziones subra atividades insoro, a manera autònoma e de badas, a manera de àere visibilidade in totu sas manifestatziones de su territòriu, cumintzende da Autunno in Barbagia. E como mi frimo un'iscuta e bos lasso ascurtare cussizos publicitàrios. In una bidda comente a Nùgoro, chi ischimus totu e totus, chi azudamus sos amicos, iube semus sa pàtria 'e sa balentia, ma iube in Nùgoro non donamus su sàmbene pro chie nd'at bisonzu, sa balentia ponìmala pro azudare sos àteros. Dona il sangue, avrai in cambio un sorriso. Diventa donatore abituale. Iscriviti all'Avis Comunale di Nuoro. Su Nùgoro at torradu a cumintzare sos allenamentos pensende a sa trasferta de Olbia, bàlida pro su primu turnu de Copa Italia de Serie D. Eris s'iscuadra at traballadu pro sa prima borta cun s'allenatore nou Marco Mariotti e cun su preparatore atlèticu Alessandro Masotti. Una prima ocasione pro si connòschere e pro cumprèndere su traballu de fàghere pro su campionadu. Sos giogadores ant fatu esercitatziones fìsicas ma finas unu traballu tècnicu e tàticu. Pro s'allenadore est de importu mannu a si render contu de sos òmines a disponimentu, de su chi si podet fàghere pro pòdere impostare su traballu. Ma sa possibilidade de avergare sos òmines in campu giai b'est pro provare ischemas e mòdulos fintzas si su bàtoro bàtoro duos abarrat pro sa trasferta in Làtzio contra un'iscuadra de gabale chi at a dare sinzales subra sa cunditzione de su Nùgoro pro su cumintzu de su campionadu su sete de cabudanni cun su Budoni. Tzertu, su càmbiu de allenadore pro sos nugoresos non bi cheriat, ma su tempus pro pònnere sas cosas a postu b'est. In sas duas amichèvoles cun su Ploaghe e cun San Teodoro e in sa gara cun s'Artzaghena, su Nùgoro at mustradu de poder crèschere. At a tocare a s'allenadore a balorizare s'orgànicu ammaniadu dae sa sotziedade chi dat ischire de chèrrere torrare in su mercadu. E custa fit s'ùrtima noa de su telediàriu de oe, bos saludo, adiosu a totus.